Siji benne, good morning. Ecche aro ekko Changma Baledi Hospanar loge nuo video loi elung. My dear friends, song somajje lok, Ingrejidi ekkan hoda agede, ekko harang hisabor ekkan dago hoda. Ability is poor man's wealth. Bangaladi olode kormo khomota doridrer sompot. Changma hodadi olode hamor bolan olode gorib dukkigunor dangor sompot. Thik sannye gurinei guri ei je ham ekkan sigon noi, ei hamani olode amar local je haligor agon, local haligore iyeni tarare doromoro banebatte huj bareyong, tara ikkunu guri jadon. Haron ami jodokkon song dependent obong, dependent otto do buji manyo aja, manye guri dibek, se ajai thebong, sedokkon song ami ham no janibong, ama manuchchune ham no janibek. Ami gulodok gulodok di ekkena Changmaguno juttur jeye majon nei gorib. Gorib oleyo ja lebele te tenga je hamei. Te se hamede tengagun bek onyo jade nibek baredi jebakkoi, se ajalloi ami hi guri idu ei Tojong hulot ekkan Nabihundo Changma adam, Lunglei district, Mizoram. Idu hi guri ami ikkunu jaga jagai dega jaide local haligor utton udi jadonnoi ikkuyo ei ektal mane ham goron, barottun manuj ada no pore. Ei je sigon sagon building-or design painting gorana iyeni olode bek local haligor. Te haje aro ekkan agede belief, olode dangor jinis, bicches jana, bicches jaji gorana. Ami jodokkon song amar manuchchunore bicches jene je ham no dibong, sedokkon song tara haje ham no janibak. Hulim hulim ekkena malikkunor guno ar do pore, karon hamani do tara hono expert noi. Te haje di ekkena malikkunor ekka guno ar jai. Jemon moro je ham gorong goro ham, di ekkena do haje guno ar jai. Bul goron, ecche jemon tiles bijena, sini dole no janon. Te dogen ole sini poriskar guri no janon, sini hoi ekkani ekkena guno ar porede ai. Tobe sini judi di ekkena monanore santi diballe, Buddho dhormo niyome santi diballe, tobuyo je nijor jattor ekkan development eje. Mui sangadik sigon manuj oleyo jatto hoj pang. Ar jador balediyan sang mui, ama jatto baledi dok, ama jatto ek dokke guri bekkun hei doi pattong, siyot mui sang. Senotte sigon sagon ecche design, electrification iyeni bek olode amar nijor jat beye goron gom lage. Iyeni olode ekkan ekkan ei hi hoi talent, tara nijosso talent, tara nijosso skill, tara nijosso ekkan mane idea, tara nijosso ekkan brainstorming anye gurinei guri nanakkan goro ham ikkunu nijor local manuchchoi gotton Mizoramot, din din mane ham sikkon. Hodok ami onyo jador odinot tole thebong, onyo jador ajai thebong. Iyeniyo ekkan ekkan je mane sadin, ei mane freedom. Nabile bana ekkan dej pelong, nijor dej olo, nijor sorkar olo, siyen te bile sadin, siyen noi. Ei je hinaide sigon sagon di ekkena goro ham gora jai, onyo onyo jat ana jai durottun. Iyeniyo ekkan liberty, iyeniyo ekkan sadin. Jokke ami nijor manuchunore ekkan ham dibong, bicche jene jei tara hamani guribak, sigibak, janibak. Sokkene iyeno ekkan je sadin mone gora jai. Doccho nijo hodalloi hubulo gurir, nijo hodalloi idea gurir, nijor bachchoi ecche nanakkan gyan buddhi hader, hendokke gurile hi obo? Ecche doccho ikko judi onyo jat, onyo jat judi ana jedo, onyo jade judi gottak, sokke Changma hoda no sulilun, Changma bachan no sulilun, onyo bachchoi mane idea gora polun. Te sini olode hoyekkani hub mane dol dol idea ikko amar lagibo. Ei hamani amar je ekkena dol ok ar dol no ok, jothesto mane tara tarane tara je ikko local manuchune goron. Judu judu ago Changmayo, tumi nijor jador manuchunore ham do, ham jannok, ei gotte gotte je hono ham ekkan jana jai oi. Te iyeni olode ekkan ekkan skill, talent, ekkan ekkan brainstorming, nije nije ekkan idea gurinei guri hendokke guri mane design guribo, design guri gurai senore hendokke guri ekkan gom frame-ot anibo, ekkan sebar moto appearance banebo, ekkan idea gorana ai. Ei je mane room design gorana ai, iyeni simple simple gurinei guri, bor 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 design sedok no lager. Iyeni hendokke guri smooth guribo. Ei sini mane local kaligor, local manuchchoi judi golle, sokkene ama idu development bej ebo. Ami development, development hoi ami bana ei nanakkan manuj anibong, tengagun hamebong ai, manuj ani unai, se tengagun anore dibong, mui siyen development no hong. Development hini hoi, ami ei grow together, senore hoye, let us grow together. Ek loge ami bekkun uje jei, ek loge bekkun dangor oi, thik sanye gurinei guri grow together. Te sanye grow together obatte ole amar lagibode olode bekkunore mane ham dena, ham dinedi ama jattore ham dena, ama jador manuchunore ham dena, amar jador manuchunore judi ham dile development sokke ebode ai, sokke te grow together. Se jinissan ami hoi pari. Te ability is poor man's wealth. Iyen ekkan hub dol hoda. Tararo je ekkan mane ei lega pora ekka hom sikkon, senotte tarar mane sagori bagori nei, tara iyeni guri hande ai. Hintu tarar sompot olode iyeni. Te tara moddhe ekkan dhormo lagede olode tarayo mon dinei amol gurinei guri tara jannak, se hamano tara hedak, sanye ekkan uddesho gurinei guri judi tarayo ham goronne oi, taratteyo ektal mane lab oide ai. Hocche electrification local manuj, design-ot local manuj, building foundation local manuj, building construction local manuj, hottoman gom lage, gom lage. Enire hoide ekkan development, enire hoide local resource, mane local amar sompot. Ei je human resource age amar, amar jar je ekkan talent age, jar je ekkan idea age, jar je ekkan brainstorming age, iyeni jar je ekkan creativity age, mui iyen guribar moto mor ekkan bile bol age, mor bile ekkan mane idea age, sanye creativity banene banei ami amar dejchanore, amar goranire, amar jaganire, amar adamanire dol guri pari. Senore hoide ekkan creative idea, aro developing together, mane growing together. Sokke ama idu ability is poor man's wealth je probab-bo age, quote-to age, se dokke gurinei guri amar kormo khomotagan hinang hoide ama manuchunor ekkan sompot onei oi, sokkene ham janibak, amiyo nije sugi obong, amiyo nije huji obong, tobe dhormoan dodagi lagibo. Ham guriyegunoro dhormo lagibo. Ei jara nahi ham don, sibero ekkan mane mono hujiye ham dinedi ta haman dol oi para, taro ekkan dhormo lagibo. Senotte ejo ami hona henai gonai gonai ami Changmagunore ham di, Changma jatto ami develop guri, jar je juronot age se onusare ami ham guri, se hamani ami nijo jattore di. Jatto se jat bajei songsarot amar Changma jattor jinni obok, amar je amare ignore goron, sorkare ignore gore, jade ignore gore, se ignore ani do sinde guribong guribong, se loge aro di ekkena je personal di ekkena ham thai, se hamanir poideneyo ami jatto sebong. Sokke te amar jador sindi ebo, jador sin majara guri udibo, jador rokto, jador lo jinissen hinang hoide guttet somibo. Ami jokke guttet hinang hoide jador sindigan ami ani paribong, sokke ama idu unity ebo, ekota ebo. Mui bar bar hong, ekota jinissen guri tuli, hojpana jinissen guri tuli, ejal dedi guri, ham dedi guri, ek loge dangor oi, ek loge thei, ek loge huji mone thei, hono division no thok ama iyet, bak bak no thok, dhoni gorib, dol adol, ei jinissani no thok ama idu, bekkun equality gurinei guri ami Changmagun soli. Mui siyen sang, mor somajje olode bej guri olode neyegun, Tujong Hulodo research guri paribak, idu song poronge bej guri olode jiun, jiunottun saguri nei. Te saguri bolagunor do tarar ektal somajje. Te jiunor saguri nei tara do bejaragunor, tara do, te tara salen do somajje no pebak. Te tara loi somajje bodi budai, tarare ham didai, ei de ekkena jinghani guri torana olode suk jinghani Buddho hoye, suk santi ete Changma jatto sei develop guri. Te ami unity jinissan gore tulibatte ole dhormoan lagibo amar. Dhormoan lagibo, ikko ole Kothin Sibor Dan okto ejer, bej deri nei, October majottun dhuri Kothin Sibor Dan honai honai gonai gonai Buddhistunor sole. Punyo chetona jagei, santi jagei, hoj pagi jagei, Siddigol Changma baledi pittimit parjar gurinei guri, Changmar jat din din uguredi jadok, sei monor sitto, sei monor bhabonalloi amar Changma jador jinghaniyan hade jebong ei Siddigol baledi hospana parjar gurinei. Ecchettei gumottun jagoni video iyot mui thum gurilung. Bekku suk thakko, aro uju monnoi thakko.